Subscribe. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie: Emigdio Lingad, Teresita Mercado, Wilfredo Baltasar, Eduardo Dabu, Maximo San Diego, Benjamin at Ulia San Diego, Robert Flores, Corazon Pamintuan, Jelaine Viray, Eugene Vitug, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Ana Marie Jonas, Leoncio Cruz Jr., Jewel de la Cruz, Reynaldo Palo, Anthony Palo, Antonio Gabriel Sr., at para karing sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. Mayupayang Ibpa, alang anggang mabie Dios, pupurian da ka, pasalamatan da ka, ala kang tuknang mamaus kekami, para king bayu at labis-labis a bie. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka anti mu rin. At ba tamung karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan, iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Maria kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, magumpisa sa king agyag mu, ing balang dapat mi, misundu kapamilatan na ning kekang saup, at miras king keyang kaganapan, lalam na ning kekang pamanantabe. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mamibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises sinabi na king balayan, "Lawan mu, babie ku ngeni kekayu ing pamagpasya nung isanu ing pilinan yu, ing bie at ing kayapan, o ing kamatayan at ing e ustu. Nung pamintuan yu la ring kautusan na ning Dios a sasabian ku ngeni kekayu, nung luguran ye at tuparan ding sablang kautusan na ning Ginung kekayung Dios. Kanita mibendisyunan ing bie yu, at dakal kayu king bilang karin king gabun a pengaku nang ibie kekayu. Nung e kayu mamintu, o e makiramdam king Ginu, at gumulut ban samba, at sumuyu karing aliwang dios, kanita magisan kayu ngan. Sasabian ku na ngening aldo iti, king e kayu magluat manuknangan king gabun a kekayung pupuntalan, sumangid na ning ilug ning Jordan, ban bantian. Ausan ke ing banua at ing yatu, ban saksian da ku, king ngening aldo iti, inapag ku kekayu ing bie o ing kamatayan, at ing bendisyun o ing sumpa. Inya ing pilinan yu, ya ing bie, ban ikayu at ding maging lahi yu e la mate. Luguran ye ing Ginung kekayung Dios, mamintu kayu karing utus na, at manatiling tapat, ban kumaba ing bie yu karin king gabun a pengaku nang ibie karing makatua yung i Abraham, i Isaac, at i Jacob. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Mapalad ya ing taung e makiramdam king tuturu ding e mayap a dapat, at makikiabe king dapat ding makasalanan, ni makiluklukan karing alang dios a katawan. Matula na lang pamintuan ding kautusan ning Ginu, at keya lang pagaralan, aldo o bengi man. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Mengari ya king tanaman a tutubu lele ning danuman, at mamunga ya king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Dapot ding makasalanan e la makanyan. Sepu la waring pipaid-paid ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran. Dapot ing taung makasalanan, miras ya king kapahamakan. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ding Ing mayap ya ing sukat yung daptan, at aliwa ing e mayap, ban e kayu mate. Kanita tune makiabe ya kekayu ing Ginung Dios. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita Agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, Nung ing ninuman bisa yang tuki kanaku, kalingwan na ing sarili na, pusanan na ing krus na, aldo-aldo tuki ya kanaku. Uling ing ninumang magligtas king bie na, abating ne iti. Dapot ing ninumang mibating king bie na king uli ku, akit ne iti. Atin ya waring apakinabang na ning tau nung maging bandi ne ing mabilug a yatu, dapot mipahamak ne man ing mismung bie na? Tune ala. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Misan pa king kekatamu pung panlub king 40 days, 40 nights, ding kekatang dapat a kabanalan a paganakan na ning kekatang Ginung Jesus. AFP, Armed Forces of the Philippines. At bilang sundalus na ning Apung Ginu, AFP, Armed Forces of the Philippines. Ulitan ku, bilang talatuki ning Apung Ginu, bilang sundalus na, A, almsgiving, F, fasting, P, prayer. Kaniting kadua nang aldo ning 40 days, 40 nights, kalingwan ing sarili, deny yourself. Kakadua, carry your cross. Ibuat ing kekatang krus. Pangatlu, follow Jesus. Tukian ye ing Ginung Jesus. O, pituglung tala kanyan deni. Deny yourself. Kalingwan me ing sarili mu. Isipan mu la ring aliwa, almsgiving. Mamie ka, magkalub ka. Carry your cross. Magsakripisyu ka. Fasting. Pamag-ayunu, pamagtika. Follow me. Pangadi. Pamanuki king Apung Ginu. Pamakisabi kayu, mituglung la, ne. So, makananu tayang tukian ing Apung Ginu, ngana ning mumunang pamamasa. Pilinan ye ing bie, atyu ta pa king pro-life month. Aliwa ing kamatayan, ngana ing bie, ngana ning mumunang pamamasa. Pilinan ye Yahweh, o, ya pin ing kekatang Dios, ing kekatang Ginung Jesus. Makananu, makiramdam ta kanu kaya. At manatili ta kaya, o, manatili. Saupan da kata ring kekatang santu ngeni. Atlu la reng santu ta ngeni. E la pare-parehung banua. Aliwa-aliwa lang lugar. Pero pare-parehu lang mete, February 18. I San Simeon. Pangadua, i San Gertrudes. Pangatlu, i San Conrado. So, ing kekatang pigunaman, i San Conrado. Masanting ing kayang bie, makualta lang pamilya. Mekiasawa ya kening makualta la namang pamilya. At marakal la amana karing karelang pareung pengari. Inya milyonaryu la. Dening miasawa, i Conrado at ing misis na. Ya ita ala lang anak. Nya i Conrado, pane yang pasyal-pasyal, mag-hunting, mamangan, miminum. Abe no reng barkada na. Misan a aldo, mig-hunting la. Kalupa na ning gagawan da aldo-aldo. Mag-hunting la king bunduk. King karelang pamag-hunting, e ne ikua itang pakikuanan nang usa. Miras ya keng masukal. Uling e ne apana, silaba ne ing sukal. Mesilab ya ing bunduk. Mengamate la reng tanam a makasiping king bunduk, pati na ring bungang tanaman. Angga na karetang bale a makasiping king bunduk. Mengatakutan ya i Conrado at ding abe na. Angga king datang ya ing gobyerno, kutang na, ninu ing menyilab? I Conrado, tiru ne itang manyutung. Pakakalulu ya rugu, makalele king bunduk. O itang manyutung, yang inatulan na ning hukuman, paten, death penalty. Mekonsensya i Conrado. Inyang minsan simba ya, o ining dimdam na, "Abandi mu man ing eganagana. Nung mipahamak ne man ing bie mu," ngana. E wari ne, ing kekatang ebanghelyu. "Abandi mu ngan ing sabla, mipahamak na ka man," ya mipahamak ya. E ya mipapatudtud, e ya mipaindatun. Manyaman ing makayapag a pamangan, e na pangan. Malualas ing kayang pitudturan, e mipatudtud. E ya mipakali. Ngana, "Abandi mu man ing sabla, nang gawan mu? Kalingwan me ing kekang sarili." Wa pin, ngana, "Bandi ku man ing sabla, uling ing isipan ku ing sarili ku. Menuldu kung aliwa. Singkanan ke, agyang e na kasalanan," ngana. "Inya, kalingwan ke ing sarili ku. Nanu pung gawan ku?" Angga king pepaisip na ning Apung Ginu, minta ya king hukuman. Migtapat ya. Pala kalingwan ne ing kayang sarili, misabi lang miasawa, "Mamin na ka," ngana ning misis na. Minamin ya. "O nanung buri mung gawan?" ngana ning judge. "E gana-gana pu, king kanakung pibandian, uling pota mipahamak ku pa, pignasan ke ing kanakung pibandian," ngana, "at pehamak ko ring aliwa. Ngeni pu, e gana-ganang pibandian ku, ibie ku ngan," ngana, "ketang pamilya na nitang manyutung a tildu ku." "Ba, agawa mu ita?" ngana nitang judge. "Opu, kesa ketang mipahamak kaming miasawa," ngana. "Sige, pintalan no retang pamilya ning manyutung. Pati pala retang kamag-anak da, mengasilab bale, pibandian. Kapana maganaka la, e re dinubug, pete." Pepasalamat ne king Dios, lalu yang mekonsensya. Pepamana na ngan ing pibandian na karetang aperwisyu na. Carry your cross. Buat ing krus. O nang gawan ta, ngana king misis na. Tanggapan ta ngan ita, ala ta na, ala. Carry your cross. Buat ing kekatang kasakitan. Mas masanting ikatang magkasakit, ngana, kesa ketang memanuldu ka, ngana. Ilang pesakitan mu. Ikatang mamuat king krus. O nang gawan ta? Ngana ning misis na. Bisa ka magpari ko, ngana. Tutal ala katang anak. O sige, ana ning babai, magmadre ku. O linub ya kareng Clarissa na madre. I San Conrado, linub yang pari kareng Franciscan. Karina pigsisian ing e gana-gana. Abandi ku man ing sabla, e ku ne man abandi ing Dios, alang kwenta, ngana. Nya pala inaus na ku ning Apung Ginu. Maralas, masakit la ring utus na ning Dios. E uling masakit lang intindian, ngana. Ali la. Mayan lang intindian. Mayan la mu, ngana. Ya ita, e ta misasadsad, ngana. Nya Ginu, isadsad mu ku, ngana. Kasi uling panintunan ne ing misis na, sane ketang abe ne ing misis na, dinatang itang tuksu king laman. Kasakit pala, ngana. E ku ata asadsad, ngana. Dati kung makwalta, manyaman bie. E ne atyu ken magsakripisyu ku. Mengapasubu ku yata, ngana. Ngeni magpari ku. Tukian da ka, kasakit, ngana. Pero reng kekang utus, mayan la mu, ngana. Mamie, magkalub, maglimus, magsakripisyu. Mangadi, deny yourself. Isipan mu reng kalupa mung tau. Carry your cross, fasting, magsakripisyu ka. Follow me. Follow me. Aldo-aldo, ngana, aldo-aldo. E masakit. Kasi deng kai, tukian taya mu keng Pasku. Nya Pasku, karakal a tau. Bayung banua, karakal a tau. Ash Wednesday, karakal ta napun. Ngen pilan ta na rugu. Inya, kailangan aldo-aldo, ngana. O iting masakit. Nya saupan da katamu ring kekatang santo, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. At kalingwan ing sarili, pangadi tala ring kekatang kalupang tau. Kaluguran kung kapatad, misasanmetung tamu ban pagmasusyan ing ganakan ning kekatang Dios. Manalangin ta keya ban ituru na nung nanu ing dapat tamung aduan, ba tang misadsad aldo-aldo. Ginu, gawan mung panibatan na ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para kang Papa Francisco, para karing kekatang obispo, at ding sablang pari at magpari, at para karing mipagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para karing anggang galame ning gobyerno, at ding sablang katambayan da, ban ing manimuna rang dinan pansin, ya ing ikakayap ning kabilugan a bansa, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para karing maglakbe king dayat malat, o king kalawakan, o karing mamalo, magmaneho la sanang mitmung kaingatan, ban maging masaya ing karelang pamaglakbe. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para kekatamu ngang makatipun kaniting banal a kapulungan, sumulung sana at munlad ing kekatang kasalpantayanan, ing kekatang kasuyuan king Dios, at karing kapara tang tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Bang kanita misadsad kata. Neng kai kasi itamu man, papalya tamu. Neng kai ganadu ta ngeni. Neng kai bukas ating sangkan. E tamu miratang. Neng kai datang ing kabusitan. Inya kulitan taya ing Apung Ginu. Manyad ka. Lambisan taya, Ginu, ikatula mi sa, at ikatula mu mu naman ing panigapunan ning kekang mapakumbabang balayan. Ipakit mu kekami ing dapat na ning kekang pakalulu, e papalya. Aldo-aldo, balang pinandit, uling kaluguran mu kami, O Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning metung signubang, uling king kekang kayapan tinggap mu ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning kapuan. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, mananu na sanang deting ain a darala mi kaniting kapiestan da ri Santa Gertrudes, San Simeon, San Conrado, maging kalugud-lugud la keka, at pagkaluban dong bie ring sablang tanggap kareti. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamaylasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie, kambe ra ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu na ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang pamanyuyu karing kapara ming tau, kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari, a minye bayung bie kekami kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan na ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikaming ansanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano, kekaming Emerito, Emiliano, ing kekaming kura paroko, ding sablang pari at diakono, kaungmentu kekaming presidente mabilug a parokya, Esmeralda, ing kekaming mayora mabilug a balen, at ding sablang pamilya, inaus mu, tinipun, pinili, ban samba keka ngening aldo iti, kadua king 40 days at 40 nights. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, San Agustin, kekaming patulunan, Santa Gertrudes, San Simeon, San Conrado, a ngeni pagmasusyan mi ing kapiestan da, tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa. Karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang iglesia, lalung-lalu na keti San Agustin, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sanang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, ipakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Piglasan mu pamangan mu makasadya, malaus ka king kayarian ning bayung bie. King ilang tairan da ka, king pusu mu magsalita ku, kapayapan, kabanalan at katuliran, paramdam ku at pakilala keka. Kalambat da na kang panenayan, uli na ka ne keni na, uli na ka. Piglasan mu pamangan mu makasadya na, malaus ka king kayarian ning bayung bie. O Ibpa. Kapabaluan pu, balang Biyernes pu ing pamag-istasyun at magaganap keni king pisamban. Ing oras pu ning istasyun, alas 4 ning gatpanapun. At ing misa tamu pu, alas 5 ne ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting kapiestan da ring kekang banal, ila ri Santa Gertrudes, San Simeon at San Conrado, inaus mu kami ban tukyan king kekang kautusan, at ikami ngeni ing makinabang, e mu king aldo iti, nune angga king bie alang angga, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Santa Gertrudes, San Simeon, San Conrado, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king lugud nang Kristo. Tandanan ing kalingwan ing sarili, pusanan ya ing krus, tukian ya aldo-aldo. Salamat king Dios. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. Mayupayang Ibpa, alang anggang mabie Dios, pupurian da ka, pasalamatan da ka, ala kang tuknang mamaus kekami, para king bayu at labis-labis a bie. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak.